Hughes, Cowans yn gofyn amdani yng nghanol y cae. Rob Evans. Sears, dau yn y cwrt Cosby. Un di Williams ar y post, un pella. A dylia, prif sgoriwr, uwch yng Nghymru'r Cymru hyd yma. Aaron Williams, dychwanegu, a ti gyfanswm. Neb ar ei gyfyl. Roberts, mae'r gicrydd i fyny tuag at y cwrt Cosby, cael ei chlirio. Ddim yn dda iawn, Cowans yn ôl i mewn tuag at y postyn pella. Di Robles ddim yn cam sefyll. Mae o'n chodi fyny nôl tuag at y postyn pella. A Ryan Sears, sydd wedi rhoi'r tîm cartra ar y blaen. 19 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Sydyd gol o'r tymor i'r ôl asgellwr. Yn Robles, jyst yn codi yn uchel, teg at y postyn pella, yn gwahodd Sears i gamu i fyny'n uwch na'r amddiffynwyr, ac yn ffynnu i lawr i gefn yr hwyd. Jones i Williams, Williams ar ei droed e, ar erged, mae honno yn stynar gan Aaron Williams, trydydd gol ar ddeg. I'r prif sgoriwr, neb yn gael o lawr, dim gobaith i Ratcliffe. Sgoriwth yn gweld well y tymor yma, mae yna'n sicr. Dafliad hir dod i mewn, gael ei ffyn allan gan Robert. Shepherd yn ffigio fyny ar ymyl y Cwrt Cosby. Fe yw'n disgyn i Owain Jones. Ergyd dod i mewn gan Jared Wright, mae'n cael ail gyfla. Dyn ni'n ôl i Shepherd. Codi Ben ar ergyd yn chwifio drwy clwstwr ochr ewyr, na IPR Postyn. Roberts, chodi fyny teg at Cowans, mewn y cwrt Cosby, braidd yn ffodus, thyrun ôl i Robles, Robles ei draed cyfle, mae'n gwirodd i ar, braich yr amddiffynwr i weld. Cummins, dim cic o'r smotyn, y perig dal yno. Chwrdd ag yn y Drenewydd. Rwbeth Smithi am anteisio. Gicrydd cael ei chrymanu teg at y cwrt chwech y beniad. Mae'n disgyn y rydd yn y cwrt Cosby. Mae Tara Traws wedi mynd dros y llinell yn ôl y dyfarnwr cynarthwyol. A gyda chydig dros chwarter awr. O'r naw dig yn weddill. Mae'n elegedyn obaith i'r ymwelwyr o Pontypridd. Llygyd barcud gan y dyfarnwr cynorthwyol ochr bellar cae, Matt Johnson. Yna ddechrau bach o hwb i dîm Andrew Stokes y gadiwedd y gema. Shepherd, gwaith da yng nghanol y cae ac yn lledu'r chwarae ymlaen tuag at Ian Mertens. Mae'n gyflym yr ymosodwyr Mertens yn ergyd. O, syth at y golwr. Chydig fwy'r chwith o Witchley. Sa'n gyfartal yma ar Barclays. Oedd y cyflymder ganddo. Ac efallai fod wedi cymryd yr ergyd yna. Chydig fach rhy gynnar. Ishmael ar gig gornel. Mae'n ei dda teg at y postyn agosa. Mae'n disgyn y rydd yr ergyd gan Robles. Yn fflechau dros y traws y mae yna wiriad. Yn rwla yn ôl y dyfarnwr. Mae'n dda cwyro o ddi ar ramddi ffynwr. Tarbediad Ratcliffe. Right nôl, dydy ba mŵn ddim yn cam sefyll, na Mertens o'n chweith, mae'n tu cefn i'r amddiffynwyr, Mertens yr ergyd, cael ei chlirio gan Sears, Ben, a mŵn dal a hi'r groesiad, mae'n cymryd y gwiriad, beniad allan, beniad nôl i mewn, mae'n y cyflaf yma ar y foli, mae'n rhydd yn y postyn pella, oedd i ar Martins, mi oedd yr an cyfle i roedd arall i Pontypridd oedd yn gyfartal. Sut ar y ddiar ychydig yn gwyffyrddiad ar hwnna. Fôn, mlaen yn uniongyrchol. Sutton ar beniad allan. Mae'n ffodus fan oedd Cowans. Shelly Ishmael rhan yn brasgamu mlaen. Heibeidi. Right, cyfle i Shelly o'r triffwynt. Shelly Ishmael yn pasio'r bil. Heibeidi Ratcliffe. Mae hwnna yn sicrhau y fuddugoliaeth. I dîm Chris Hughes.